Апэмрэ непэмрэ. Тэу щыт? Сэ сицӏэ Зуер Тхьаухъо, сэ Адыгэ къуаджэ Кфар-Камэм имузее сиредактор. Мы кӏэлэжъэр Айбек Напсэу, гайду щэлажьэ. Мы программэу къэтшӏытхэмэ Тхьэм иӏомэ, Адыгэ музеем экспонатэу дэтхэр мэкӏэ-макӏэу тахътэгущыӏэн, адыгэ хабзэми тыхътэгущыӏэн, тафэдэу унэхэр агъэпсыхущтыгъ, мыжъохэр ахъутыщтыгъ къэтӏотэн. Апэрэ программэм анахь екӏу сэ тлъэгъу сэ мы тыздэӏутым шъуеплъымэ мыжъо шӏуцӏэкӏэ дэпкъы купэ шӏыгъ, дэхьагъори псэуми уеплъымэ, арти джащкӏэ едгъэжьэт. Арти Айбек уиуахъти къэсхыгъ, арти уиӏоф игъэхъугъэ тэ тежьэн, отхъэжь. Опсэу, тхьаопсэу, гъогу маф. Ары, нэкӏо ашъом шъуеблагъи, шъозгъэлъэгъун сыздэущыӏэр. Еблагъ. Лӏэпщ дэдэ щыӏ уфае зыхъукӏэ. Лӏэпщ яӏо. Фэсакъ, фэсакъ, Али! Уимэфэ шӏу! Услъэгъуахэбги, симшӏах. Дау щыт? Къеблагъэ. Дэгъу, дэгъу, Уилъэгъун шӏу. Тэ пшӏэрэ? Сгъэкӏэжьын фай дэпкъэр къутагъи. Сэлажьэ. Сэгъэузэнкӏэжьын мыжэхэр. Амжьо къутэн фай, ара? Одахэу шӏу ары. Жъодэбищэ, бо, финигэу. Адымэ ари хъугъэба? Пӏэмыекӏэп шӏэ мыр тилажьэ. Сигу еӏорэп сэ. Тэуэш. Хэуцотэп дэгъу дэпкъым. Ашъугъумэ мыр мыр зэрикъугъэу къосэӏуатэ. Мыды мыр пакӏэрэр дэхэ дэд. Нахьыбэ епшӏэжьын щыӏэп. Мыдрэ пакӏэхэр о пшӏоузанкӏэхэпи ары, ара? Ары, ары. Мыхэр дэпкъ яшӏы зыхъурэм пакӏэрэр къызэрэлъагъорэм фэдэу дахэу яшӏы. Адыгеем мыжъо цӏыкӏухэр къыдырагъэнэжьы. Дэхьаз дэпкъ къашӏи къырашӏуагъанэ ащ могерэм кӏэнэу, могерэм кӏэнэу. Ары. Шъыпкъэм фаемэ сэ къыспаплъэх ТВ-мкӏэ къысэплъыхэрэр. Я нысты дэдэм сыкъытэгущыӏэнэу сыфэягъ дэпкъхэр зэрашӏырэ. Ишӏуагъэ тэбгъэкӏыгъ лъэшэу. Уфаемэ гъусэу къытфэхъуи. Ори къыгулъыптэжьын тафэдэу яшӏущтыгъ. Ары, Тэужь ӏашэхэу яӏагъэхэ. Сыкъэкӏон. Ара? Ары, зэдгъэшӏэн. Нэкӏуашъом теблэгъэн ба. Сэри мыр шынахьыжъым къысфахь иӏуагъэ фыдэсхьын. Етӏуанэ Уфаемэ сэри сиуатэхэр къэсхьын. ишӏуагъэ тэкӏынэ мэхъу къыдащтэхэба. Тхьын ба, тхьын. Чыхьэ сеожь. Еблагъ, насыпкӏэ адыгэ паӏо стэлъ нахь чыхьагъуар. Дэгъу, дэгъу. Дэгъуа зэрэдэгъу? Адыгэхэр мы чӏыпӏэм къызэтӏысхэм апэ дэдэу унэ яшӏынэу зэресагъэхэм фэдэу рагъэжьагъ икӏэрыкӏэу. Пхъэхэр зэхырасэхэри яижьыщтыгъ, етӏэ унэхэр яшӏыгъэх. А хэкужъым зэресагъэхэм фэдэу. Ау ар псэолъэн ялъэкӏыгъэп мы чӏыпӏэм иклаймат ос ос къехырэп. Къещхы, фабэу мэхъу, псынкӏэ-псынкӏэу, арти а унэхэр рэкъутагъэх. Ар зэблырахъугъ, ащи ернэу мыжъокӏэ яшӏэу аублагъ. Ек мыжъор адыгэмэ ар къагупшысыгъэу мы мыжъо дэбыщэр ягъэфедагъэп. Мыщ византин лъэпкъ исыгъ, тэ тяпэкӏэ, илъэс шъэ заулэ ипэкӏэ, ахэр дэсыжьыгъэхэп, тэ тыкъызэкӏом щыӏэжьыгъагъэп а лъэпкъыр, ау яунэхэр къинагъэхэу, къутагъэхэу, ямыжъохэр плъэгъун плъэкӏытхэу къэсыгъэх. А мыжъохэр узаплъырэм плӏэм ешъыпкъагъэх, дахэхэу, ябзыгъэхэу дахэу итэкъухьэгъагъэх. Кроссхэри атэтыгъэх, бзыуи атэтыгъ, розетти атэтыгъ. Ахэр византин орнаментхэр атэтхэу зие пшӏэнэу щытыгъ. Кӏо зэфыраугощыгъэ а мыжъохэр ари къутыгъэп чылэ бгъэтӏысынэу, ежьхэмэ рагъэхъужьын фэягъ афэдэ мыжъохэр. Адыгэмэ рахъухьагъ псынкӏэ-псынкӏэу унэхэр тшӏытых, тимэщыт тшӏыт, тищагухэр дгъэпытэтых, ӏотшӏыхьэ дэпкъыхэр, ахэр тшӏынэу хъумэ ежьмэ зэрагъэшӏэн фэягъ, тэ фэдэу мыжъор убзыт. Ек мыжъоу тызтэгущыӏэрэр мыр ары. Мыжъо шӏуцӏэр ары, базельт раӏо, тэ мыжъо дэбыщкӏэ теджэ. Мыр къыздэкӏырэр Волкан ӏуашъхьэм къыриутхырэм, зыгъушъырэм джар зыгъушъыжьырэм жъу рэхъу. Нахь пытэ щымыӏэу рэхъу. Зэтэдзыгъэу заулэ щыӏ. Тӏэкӏу джыбгъэ зыхэхьагъэм жъур гъонэ-санэхэр иӏэхэу икӏоцӏыкӏэ нахь гъэпытагъэу, къызщедзыхырэм фэшъуаш, псым хэтӏарэмэ нэмыкӏыр мэхъу. Ар арти зылъыхъугъэхэр нахь зэхэкоцагъэу джыбгъэ хэмытэу мы фэдэ мыжъо лъыхъугъэх. Мыхэр чӏыгу чӏэгъым чӏэлъхэр ары зыфэягъэхэр, нахь щынэу ябзын фэшӏыкӏэ. Ек мыр узеплъырэм мыр дэпкъ, щагум дэтырэ дэпкъымэ ащыщ. Гъэшӏэгъонэу хэлъыр шъуабгъо. Зыфэшъуабгъор мыщ фэдэми икъутыгъэни мэхъу. Мыр пытэ, ичъыӏэу тэпшӏыхьашъут узыфаем фэдиз, ау зыфэшъуабгъом итхыдэжъ къэтӏотэт тӏэкӏу машӏэмэ. Ек мыжъом мыщ изакъоп хырахыгъэр. Мыр унэр ашӏыгъ, дэпкъхэр ашӏыгъ, щагур къагъэпытагъ. Ау нэмыкӏырэ нэмыкӏырэ ӏофхэри къыхахыгъэх а мыжъом. Шъуеплъымэ, хьэкъуашъохэр, былымэ зешхэт псыр, шхын зыдэблыхьэтэ шхалъэр, псэур ратхъури мыжъом джа фэдэкӏэ рагъэуцущтыгъ. Мыр хьэкъуашъо хъумэ, онэ цӏыкӏуи ихэ, джащкӏэ псэ икӏыжьыщтыгъ. Етӏанэ шъхьалхэр, шъхьал фый, шъхьал цӏыкӏуи зэфэдэ мыжъокӏэ яшӏыщтыгъ. Мы фэдэ шъхьалитӏу зэгурагъэуцори къырафэкӏымэ, джащ ихьаджыщтыгъ коци натрыфи щыӏэп. Уеплъымэ, мыжъо мыжъо шӏуцӏэм мы чылэм дэтыгъэ купэр унэу рашӏыгъагъ мыжъо шӏуцӏэм илъэсхэр лъыкӏуатэхэу непэ лъэхъаным къызнэсыгъэм ар ягъэфедэжьырэп. А фэдэ унэ заули гухэкӏ ӏоф ягъэуагъ, кӏо къэнагъ, бэкӏае къэнагъ, ар инаӏэ тэтэгъэты нэпэ-нэпэкӏэ. Иджы мы фэдэр тащтэу ябзыщтыгъ, лъэуж ӏашэх яӏыгъагъэхэр теплъыт, зэдгъэшӏэт, бэлки тыбзыжьын фаеу мэхъу тяпэкӏэ, арти тымыгъэкӏодыжьэу къэтӏотэн, нэкӏо зэдгъэшӏэт. Шъуеблагъ. Мары шъуеплъымэ, дэпкъэ зэрэшӏыгъагъэр, икӏоцӏыги щаори джа фэдэу яшӏыщтыгъ. Мыр музее зытэшӏым зы язырэ дэпкъ горэ къыхэтхи, зэрэигъэ тэдгъэкӏи къэлъэгъонэу апкӏ ӏутлъхьагъ, да зэрэшӏыщтыгъэхэри ӏашэхэри псэутэлъхэу. Ек мыщ узеплъырэм, тэ мыжъохэр плӏэмые тэшъошӏо. Къыздэпхырэ мыжъор икӏоцӏыкӏэ бырджы-сырджынэ мэхъу, хъураинэ мэхъу. Ипэкӏэ къэлъагъомэ икъутыгъ дэхашъоу, зэнкӏашъоу. Ек тащтэу яшӏыщтыгъ ар узегупшысэрэм, адыгэмэ зэрагъэшӏагъ мыжъо зэрэпкъутэтэ мыдым анэ гъунэм къызэсыхэм. Мыжъо итэкъухьагъэу илъ тызис чӏыпӏэм. Мыжъо итэкъухьагъэу илъ купэр рэхъутыщтыгъэп. Мыжъо дэихэри къахэпхыщтыгъ. Мы чылэм дэсыгъ зы цӏыф закъо горэ мыжъом мы итхьакӏумэ телъхьари зытаорэм мыжъо мэхъута рэмыхъута ышӏыщтыгъ. Ар мыжъо икъутэнэу ышӏыщтыгъ, яриӏуатэщтыгъ ыкӏи нэз-нэсыт мыжъохэм. Нахь ежь къырагъэкӏыщтыгъ мыжъо чӏыгу чӏэгъым чӏэлъэр псы хэхьагъэу тӏэкӏу щынэ пӏоным фэдэу, джа мыжъор ары къыкӏырахыри, ари тӏэкӏу нахь гугъугъ, къыкӏэпхыт мыжъо япэу, етӏуанэкӏэ убзэу ебгъэжьэтыгъ. Та фэдэу ябзыщтыгъ, ар узеплъырэм дымыгъотэ цӏыкӏум ицыпэкӏэ. къолагэ цӏыкӏу фырашӏыри, джа къолагэм цэпкъэ нахь пӏуакӏэм фэдэ дырагъанэри, цэпкъэ рэмыхъыенэу мэуги мэуги гъучӏ цӏыкӏухэр дыралъхьэри дырагъанэщтыгъ. Зыдэбгъанэрэм уатэ нахь фэмкӏэ зэ еохъущтыгъ. Зэ зеорэм макъэу къышӏыкӏыщтыгъэмкӏэ гу лъыратыщтыгъ, дэгъоу еуа емыуа. Махъэ горэ къыпымышӏыкӏымэ, кӏыкӏэу махъэр тын-тын-тын имыӏомэ, къэуцухэри дазэ нахь ягъэпытэжьыщтыгъ. Махъэ къыпышӏыкӏэу, нахь кӏыкӏэу зыхъурэм итон къыгулъатэщтыгъ, гъогугъуищ, гъогугъуиплӏ зэреотэ, нахьыбэрэ ищыкӏагъэп, къызэгоутыщтыгъ. Мые тӏо зэгопкиным фэд. Мые тӏо зэгопкирэм сэжъыеу бзыгъэм фэдэп ныӏэп, амэ уезэгъынэу щытыгъ, мыдым ар къэсӏуатэрэр. Мыдым ар зэеогъоге гуаутыгъэ мыжъом фэд. Егмэр гоутыгъэге хъутэп, дахэ упкӏыжьын фай. Джа фэдэ дэдэ яшӏыщтыгъ. Егмэ щту тӏу зэгурачыгъэба, егмоги къолагэ фырашӏыри ау еущтыгъ, моги къолагэ фашӏы ау еу. Мыджэ плӏы забзыхахэрэм плӏэмыеу къызылъагъорэм рагъажьыщтыгъ. Еги чъыӏу тэс лӏы горэ унэ ешӏы. Къещи, мы фэдиз сызфае ыӏуи, занкӏэу къыгуреути къыраты. Зынэӏэстхэм нэсы ӏэкӏэ къаштэри нэтагъэцӏыхъущтыгъ. Мыр къызкӏэӏагъэм ешӏэ, кӏэмыӏагъэм иотэгъу хишӏыкӏырэп. Лъэшэу отэгъу, непэ а блок зэрашӏырэм фэдэп. Япшъэ тэс мы фэдиз сыфае ыӏуи, мыдым гъучӏым репхи кӏапсэ, зы пакӏэм дырегъани, зы пакӏэм екъудыи, занкӏэу къыригъэкӏынкӏэ, мыхэр щыӏагъэхэп апэм, мыхэр ащ къынэужым къэсыгъэх. Псыджэ занкӏэу зишӏырэр мы кӏапсэхэмрэ мы кӏапсэхэмрэ джары зэраӏыгъагъэр. Иджы анахь гъэшӏэгъоныр унэ ушӏы хъумэ, шъхьамыгъупчъэ къыхэбгъэкӏыт, пчъэ къыхэбгъэкӏыт. Ахэмэ ячӏыӏу тэлътэ мыжъо нахь кӏыхьын фэягъ. А мыжъо нахь кӏыхьэр утэӏэбэни къэпштэнэу щытэп, лъэуж цӏыф охъуги. Ащ лъэугъаем фэдэу ягъэтӏылъыри чӏыгум. Ящыри къэпштагъ дэтэу ичъыӏу нэсы къэсынэу, цыпэм пхъитӏу къыпырадэжьри, джа мыжъо плӏэмыефэр тырагъэуцори джащ цӏыф заулэу рэхъухэу, моуджэ къэмыпкӏынэу къызэдыраштэри, къызаштахэрэм мыжъор пчъэм ичъыӏу, шъхьангъупчъэм ичъыӏу къытауцущтыгъ. Етӏанэ псэор зыухырэм кӏашъор пхъэхэр кӏадэжьхэри, Пхъэхэр кӏадэрэм икъынэужы мыр къытыралъхьажьыщтыгъ. Адыгэмэ хэкужъым щэпэ егъэзыхэу яунашъхьэхэр яшӏыщтыгъ. Мыщ къызэкӏохэм зэблахъугъэп ар. Кӏо зэблахъугъ ягъэпсэолъагъэ материалхэр. Мыщ щалъэгъони мэхъу, ежьхэмэ апэу къаублагъэни мэхъу мы кермытхэр ары. Мыжъокӏэ шӏыгъэхэу тыралъхьыщтыгъ, пхъэкӏэ зэхагъэпытахьри констракшн джащ икӏыӏу тыралъхьыщтыгъ. Етӏанэ къэнагъэр лъэгур ары. Ахъчэ зимыӏыгъэм лъэгум конкрет римыкӏэшъутэу хъумэ, а уахътэм да къыдэмыхьэгъагъэу мы чылэм а шӏыкӏэр ятӏэрэ уарзэрэ гегъэцӏашъутыщтыгъ. Ар дахэу мэхъущтыгъ. Шъхьакӏэ дахэми илъэсым гъогугъуитӏу гъогугъуищэ угъэцӏэшъутэн фэягъ рэмытэкъонэу. Етӏанэ къыдахьэу иублагъ мыдэ лъэгум дагъэтӏысхьэрэ зэрапкӏэрэ мыжъохэр. Ар ӏэкӏэ шӏыгъэу мыжъуагъэх, лъапӏагъэх, ар псэуми ыгъотыщтыгъэп, зишӏыгъэхэри дэсых. Мыдэ музеим узихьэрэм унэмэ плъэгъут зэратэсэур. Ыкӏи непэ-непэ фэдэу керамик щыӏагъэп, мары зэрагъэтӏысыщтыгъэр. Яужы къэнагъэр шъосӏогъагъ тыкъимыхьагъэу. Тидэпкъыхэр шъуабгъох. Зыфэшъуабгъохэр мыжъор умыгъэплӏэмыемэ, мыжъоу икӏоцӏитэри умызанкӏэу хъумэ, къалэ зыпакӏэм макӏэнэ мэхъу. Моуджэ, моуджэми. Ар дахэ унэ къытэпшӏахьэмэ, пытэн фай, зиӏыгъэжьын фай. Къагурыӏуагъ, дахэ зы дэпкъ къэпшӏымэ нахь дэгъоу, мыщтэу зэгурагъэуцуагъ. Зэгурагъэуцуи, джары тидэпкъыхэр шъуабгъоу метр ныкъом фикъожьэу къызфикӏыгъэхэр. Ар непэрэмкӏэ къэтӏотагъ адыгэ къуаджэм унэу дэтхэр мыжъо шӏуцӏэкӏэ зэрашӏыгъагъэр, къыздэкӏыгъэхэр тафэдэу ябзыгъэх. Къакӏорэм унэм итыгъэхэр къэтӏотэт, унэ пытым фэдэу, илъыгъэхэр ащ хьакъу-шыкъоу, тэфэдэу машхэхущтыгъ, тэфэдэу дэшхынэр агъэхьазырыщтыгъ. Тхьэм иӏомэ шъугу еӏугъэнэу мэхъу, къакӏорэми сыкъышъупаплъэ шъукъэкӏонэу. Сэ Зухер Тхьаухъо, шъопсэу, шъотхъэжь. Япэмрэ непэмрэ.